Ҽаанбзиала, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳазҭалаз 2020-тәи ашықәс шәара шәзы егьырҭ зегьы иреиӷьхааит, ишәзаанагааит агәабзиара, агәырӷьара, шәыгәҭакқәа зегьы наӡалааит. Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала» ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, иалаҳкааз атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: ашықәс ҿыц актәи амш раԥхьатәи ахҭысқәа. Ҳтәыла агәыҳалалратә фондқәеи аиҿкаарақәеи 2021-тәи ашықәс азы русура шымҩаԥысыз. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Анашанеи ассиреи зцу ныҳәоуп ашықәс ҿыц ҳазҭалаз 2022-тәи аҳҭнықалақь аҿы ишаԥылаз, насгьы ашықәс актәи амш иаҳзаанагаз ажәабжьқәа ирызкуп анаҩстәи анҵамҭа. Апандемиа ҳаԥсҭазаараҿы иаԥсахыз рацәоуп. Иаҳҳәап, итрадициатәу ашықәс ҿыц азтәи аконцерт ахақәиҭра ашҭаҿы сынтәа иҟамызт, аха зегь акоуп, ашықәс ҿыц рыҩнаҭақәа рҿы ианаԥыла ашьҭахь, асааҭ 1 шыҟаз ахақәиҭра ашҭаҿы иааиз ҟалеит. Амш ақәа леиуан, аха еизаз агәалаҟазаара бзиа рыман, адныҳәаларақәа еимырдон. Ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Зегь ҽаанбзиала, ажәлар зегь гәырӷьо, ахәыҷқәа, абарҭ аҩызцәа зегьы аизҳара рыманы, Аԥсны жәлар абыржәы иаҳагьы иҵегь ҳаӷәӷәахеит, иҵегь ҳаԥшӡахеит ҳәа ҳгәы еизыбылуа, бзиа ҳаибабо, пату еиқәаҳҵо Анцәа ҳҟаиҵа. Ҽаанбзиала! С Новым годом! Желаю вам всего самого наилучшего, счастья, здоровья, любви. Имаҷҩымызт сынтәа ашықәс ҿыц Аԥсны иаԥыларц иааз аҳәаанырцәынтәи асасцәа. Даргьы аныҳәа ауха аԥсаӡ хадаҟны ирхыргеит. С новым 2022 годом! Поздравляю всех от души, желаю счастья, здоровья и любви. Вы откуда приехали? Я приехала с России. А с какого города? С Красноярска, специально, чтобы отметить Новый год здесь. Впервые здесь Новый год? Да. И я не пожалела. Довольны, да? Да, очень. С друзьями вы приехали? Я приехала с родителями. С Новым годом вас! С Новым годом! Ашьыжь ажьырныҳәак азы ҳара ҳаҭааит Аҟәатәи ахшараиурҭа аҩны. Араҟа ашықәс ҿыц ауха иит хҩык ахәыҷқәа, Оҭраа, Цыгәбақәа, Цурцумиаа рҭаацәарақәа рҿы. Родилась у меня девочка, назвали мы её Денизой. Это наш первенец. Поздравляем страну с праздником, с Новым годом! Это у меня третья. Девочка и мальчик у меня. Всех поздравляю. Все, кто родили, пусть рождаются и будут здоровые детки. Раԥхьаӡа ииз ҵеиуп, иара диит Оҭраа рҭаацәараҿы. Икапан ԥшь-кьылак еиҳауп, аҳақьымцәа аҭаацәа ирыцгәырӷьоит, избанзар Аҟәатәи ахшараиурҭа аҩнаҿы ииз ахәыҷқәа ргәы бзиоуп. Ночь новогодняя прошла очень активно, с хорошими, приятными сюрпризами. В Сухумском родильном доме за эту ночь родилось три потрясающих младенца. За прошлый год в Сухумском родильном доме родилось 973 малыша. Самая первая мама, которая к нам пришла, это Отырба Зардания Дина, жительница Гудаутского района. Она родила в 00 часов 05 минут потрясающего здорового мальчика. Это пятый ребёнок в семье. Это такой красивый, хороший подарок на Новый год своим близким и своему мужу, у которого тоже сегодня день рождения. Ребёночек родился с весом 4300. А также сегодня родили женщины Цугба Цужба Милана, это тоже жительница Гудаутского района, родилась девочка 3 килограмма. И Цурцумия Тарба Ариана, она родила уже утром девочку здоровую 3600 в 07 часов 49 минут. Все детки и мамы здоровы. Я хочу пожелать от лица всех работников родильного дома города Сухум всем жителям нашей страны, прежде всего в наступившем новом году, здоровья, чтобы с каждым годом рождаемость только повышалась, чтобы демография росла и чтобы наша нация процветала. Всех с Новым годом! Ҽаанбзиала шәнеиааит Аԥсны жәлар иқәынхо зегьы. Ҽаанбзиала, ҳанацәа, ҳабацәа, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳҩызцәа, ҳҭынхацәа. Агәабзиара раԥхьаӡа инаргыланы ишәзеиӷьасшьоит. Агәамч, алшара дуқәа, ахәыҷы рацәа, ҭаацәа цыԥхьаӡа. Шәгәырӷьалааит, шәымшра, шәгәырӷьаҵәа абри ашықәс ҳзаԥыло еиԥш убас имҩаԥышәгааит ашықәс зегьы. Ииз ахәыҷқәа рахьынтәи аӡәгьы Аҟәа дынхаӡом. Ҳаҳҭнықалақь ахадара уаха асааҭ 10-нӡа ииз раԥхьатәи ахәыҷы 100000 мааҭ аԥара ианаршьараны дыҟоуп. Ҳара ҳдырраҭара еиқәҳаршәанаҵы ус еиԥш информациа ҳмоуит. Анаҩсан ҳаҭааит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра. Ашықәс ҿыц ауха ҳтәыла араионқәа зегьы рҟны машәырда имҩасит ҳәа ҳарҳәеит. Иӷәӷәаз аҭагылазаашьа ҷыдақәа акгьы ыҟаӡамызт. 31 аҽны хәымҽхан амашьынатә машәыр ыҟан, ԥсҭбара ыҟаӡам, аха зауз аӡә дыҟоуп, уи ахәшәтәырҭахь днаган. Дениза Гергиаԥҳа, Кәыкәуца Иорданԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абзиара ҟаҵаны аӡы иаҭ, ацәгьа ҟаҵаны иуҩыҵрак рҳәоит аԥсуаа. Зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа рыцхраара, згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыхәышәтәра уҳәа ирацәоуп ҳтәыла агәыҳалалратә еиҿкаарақәеи афондқәеи инарыгӡо аус бзиақәа. Урҭ рыхәҭак рзы 2021-тәи ашықәс шымҩаԥысыз, изыхьӡаз, насгьы аԥхьаҟа агәҭакқәас ирымоу ирызкуп Фатима Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Агәыҳалалратә фонд Ашана еиҿкаауижьҭеи 10 шықәса ҵуеит. Уи аамҭа иалагӡан агәыҳалалра аазырԥшуа ауааԥсыреи дареи еицхырааны зшьапы иқәдыргылахьоу ахәыҷқәа 300-к иреиҳауп. Иахьагьы урҭ рус аханатә еиԥш инарыгӡоит. Иҳаҩсыз ашықәс азы ахәышәтәра иахрыжьит 60-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа. Урҭ рахьтә 56-ҩык зҭагылазаашьа уадаҩыз роуп. Ҳаидгылан еиқәҳархап аԥсҭазаара захьӡу акциа ала 2021 шықәса рзы еизган 11 миллион мааҭ инареиҳаны. Афонд аиҳабы Мактина Џьынџьалԥҳа илҳәоит ауааԥсыра рҟынтә адгылара ӷәӷәа шрымоу, уи ирыднаҵо аҭакԥхықәра шыҳараку. Згәы разу ауаа рацәоуп, хымԥада, избан акәзар, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа хышықәса ирҭагӡаны даара ирацәаны агәыҳалалра афондқәа аусура иалагеит, аха иаҳбоит урҭгьы ацхыраара дасу дара рыхәҭала ишыҟарҵо, дасу ацхыраара иоуеит. Ари ҿырԥшыгоуп ҳәа сгәы иаанагоит, Аԥсны згәы ҳалалу ауаа иқьиоу рацәаҩны ишықәынхо ала. Иҳәатәуп иара убас, аҵыхәтәантәи аамҭазы агәыҳалалра зхы алазырхәуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара ишазҳауа, афонд дарбанызаалак ахәыҷы ацхыраара иҭаразы аԥара аизгара анрыларҳәалак ашьҭахь ҩымчыбжьа рыла уи аизгара рылшоит, аха иҟалалоит аамҭа ианахыԥогьы. Иаҳҳәаӡом, аха ҩымчыбжьа ирҭагӡаны иаҭаху аԥара есымша еизаҳгоит. Аха Аслана Џьынџьал-ԥҳа ацхыраара анлаҳҭоз сынтәа, лара лыԥҟаразы иаҭахын 1 600 000 мааҭи, хәыҷык иаҳцәыцәгьахеит аизгара, избан акәзар, 10 шықәса ирҭагӡаны есышықәса ацхыраара лаҳҭоит, Аԥсны зегьы дырдыруеит, сгәы иаанагоит, иҟаӡам Аԥсны иқәынхо аӡәы Аслана лзы цхыраарак ҟазымҵац ҳәа. Хәыҷык иаҳцәыцәгьахеит, ҩымчыбжьа еиҳаны аԥара еизаҳгон, ԥшьымчыбжьа ақәаҳҵеит, аха хәыҷык ара ҳгәы кажьны ҳаҟан, аха ҳфонд аҩыза иагыз аԥара ахылыԥхьаӡалеит, убри аҟынтә даараӡа ҳгәы иахәоит абас хәыҷык афонд ауадаҩрақәа анамоу, есымша ацхыраара ҳарҭоит, иқьиоу ауаа, апартниорцәа, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, насгьы абри афонд иҟанаҵо аус азы згәы азыбылуа зегьы. Ҳазҭалаз ашықәс азы афонд Ашана аусзуҩцәа рыгәҭакқәа рацәоуп, зегьы раԥхьа игылоуп зԥышәа ҳараку ахәыҷтәы ҳақьымцәа Аԥсныҟа раагара, аҭыԥан ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара. Ҳгәы иҭоуп Ермантәылатәи аҳақьым ааԥхьара иаҳҭарц, уи шықәсык знык-ҩынтә Аԥсныҟа ааԥхьара иаҳҭоит, ҵыԥх ашықәс анҵәамҭазы ҳгәы ҭан, аха ҳахьымӡаӡеит, убри аҟынтә сынтәа убри амедицинатә акциа ала ашықәс ҳалагарц ҳгәы иҭоуп. Проблемақәа змоу даара ирацәаҩуп, избан акәзар, афонд иҟоуп ахәыҷқәа, знык ацхыраара руҭар, нас агәабзиара иоуеит, иаԥхьаҟа зегь рыла дыбзиахоит, аха иҟоуп ахәыҷқәа есымша ацхыраара зҭаху, уи ДЦП змоу ракәзар, зны-зынла урҭ ареабилитациа мацара рыхәаӡом, насгьы аԥҟара рҭахуп. Убарҭ ахәыҷқәа данаауа дрыхәаԥшуеит, аԥҟара зҭаху Аԥсны аҩныҵҟа иауазар, ирзиуеит, ацхыраара риҭоит, мамзаргьы ицәгьоу аԥҟарак акәзар, уахь Ермантәыла аԥара еизганы иҳашьҭуеит. Мактина Џьынџьал-ԥҳа дазгәдуны илҳәоит афонд анапы аҵаҟа иҟоу ахәыҷқәа ргәабзиара шьақәыргыланы инарҭаауа, дара рзы еиҳау аҳамҭа шыҟам. Уи даҽа цәаныррак иузадгылом, ахәыҷы ацхыраара иманы иҭаацәеи иареи еицны ҳуадаҿы ианаало, ичча-ччо, рылақәа ҭыԥхаауоу, иҳауоу убри агәеизҳара даҽакы ҳара иаҳзадгылом. Сгәы иаанагоит, абри афонд аҿы аусура амчқәа ҳазҭо иара убри агәеизҳара иҳауа ауп ҳәа. Ақыҭанхамҩа хырхарҭала аҭаацәара дуқәа ацхыраара рыҭараз, социалтә ҭагылазаашьа уадаҩу рыдгылараз, гәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыхәышәтәра уҳәа ирацәоуп агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз аусзуҩцәа рнапы злаку. Дара аус руеижьҭеи 7 шықәса ҵуеит, уи аамҭа иалагӡаны ацхыраара рырҭахьеит, иахьагьы ахылаԥшра рзыруеит 300 ҭаацәара. Агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз анагӡаратә директор Кадыр Аргәын иажәақәа рыла, иҟарҵаша рацәоуп, русура алыҵшәагьы убоит. Программа ҳасабла еиҿаҳкаауа аусқәа уи раԥхьаӡа иқәҳаргыло агәабзиарахьчара аганахь, ақыҭанхамҩа, нас аргылара. Уи адагьы еиуеиԥшым аусқәа имҩаԥаҳго шықәсык рыҩныҵҟа плансгьы ҳаду имҩаԥаҳгоит, ҳәарада. Раԥхьаӡа исҳәарц исҭаху, ааԥын аусурақәа ианымҩаԥаҳгоз, ааԥынтәи ақыҭанхамҩатә усурақәа. Ақыҭанхамҩатә усура имҩаԥаҳгоз ҩ-хырхарҭак рыла имҩаԥаҳгеит. Ҳара 37 ҭаацәара адгылара раҳҭеит ажәлақәа рыла, картош жәлақәа рыла, алҵшәагь бзиа ааҳарԥшит. Дара аҭаацәара ирзаҳшаз ажәлақәа аус адырулеит, ироуз аҽаҩра рхазыҳәан иаанрыжьызгьы аан, аџьармыкьахьгьы инаргазгьы аан. Раԥхьаӡа акәны 2021 шықәса рзы агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз имҩаԥнагеит зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа мҩанызго аколиаскақәа ҳамҭас рыҭара. Ус хҩык ацхыраара рзыҟаҵан. Макьана араионқәа рҿы аҭҵаарақәа мҩаԥыргоит, ус еиԥш иҟоу ахәыҷқәа алкааха Россиа ианҵахоит, ацхыраарагьы рыҭахоит. Зхала имныҟәо ачымазаҩцәа, абарҭ изланыҟәо аколиаскақәа рзы, дара рзы ахәара. Хаҭала иабжьызгаз ари апроект ҳара ҳусура Кьараз соучредитель Наталиа Милованова. Уи хаҭала аҭҵаара иаҿуп араионқәа цыԥхьаӡа, Гал, Очамчыра, Тҟәарчал иҭырҵаахьеит иахьа, Россиа ҳасаблагьы ҳарбахьеит хаҭала ацхыраара зҭаху. Ҳара ахылаԥшра заҳҭо аҭаацәарақәа аанҳажьӡом, еснагь адгылара раҳҭоит. Ақыҭанхамҩаҿы раарыхра бзабааны ианырԥыло еиҳау уеиҵыхра ыҟам, иҳәоит Кадыр Аргәын. Ҭаацәа цыԥхьаӡа атехникала иақәҳаршәеит иахьрымамыз, нас аиҭаҳатәқәа. Ҳара убри апроект аҿы алҵшәа бзиагь ҳауит, убарҭ аҭаацәара зегьы еизакны миллион бжаки аԥара дырҳаит аџьармыкьахь руҭраҭых ицәырызгаз. Иаанхаз ауҭраҭыхгьы рхазыҳәангьы иадыркит аӡын ирфаша. Ҳара абри ахырхарҭа даара крызҵазкуа хырхарҭоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, избанзар ақыҭанхамҩа, ақыҭаҿы аҭаацәара инхо адгылара, ацхыраара роур, рхы ныҟәыргартә еиԥш рылшоит. Агәыҳалалратә еиҿкаара Барақьаҭ акәзар, аус ауеижьҭеи шықәсыки бжаки ҵуеит. Дара русура азырхоуп ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа нхарҭа ҭыԥла еиқәшәам, насгьы зынхарҭақәа уашәшәыроу ацхыраара рыҭара. Уи аамҭа иалагӡан дара ацхыраара ззыҟарҵахьоу аҭаацәарақәа маҷым. Основная направленность фонда «Баракят» — это помощь многодетным малоимущим семьям в изменении их бытовых условий, условий жизни. Вот, за прошлый 2021 год нам удалось оказать помощь пяти многодетным семьям. Помощь была разная. Где-то мы заменили крышу, где-то мы заменили крышу, поставили окна, сделали, ну, внутри все условия для комфортного проживания детей. Сегодня мы понимаем, что дом построить или восстановить — это не так легко, когда у тебя на руках ещё там четверо, пятеро детей, да, и надо обуть детей, накормить детей, помимо этого ещё сделать ремонт, это, конечно же, трудно без поддержки. Вот, и поэтому мы стараемся, конечно же, сделать упор именно на многодетных семьях. Очамчыра араион Ԥақәашь ақыҭаҿы инхо Шьамаҭаа рҭаацәара мызқәак роуп иҵуа ари аҩны ҿыц ахь анхара ҳәа ииасижьҭеи. Араҟа ирааӡоит ԥшьҩык ахшара. Аҭаацәа аҩны аргылара ианалага рымчқәа азхомызт уи иахәҭоу зегь рыла аиқәыршәара. Убасҟан ацхырааразы агәыҳалалратә еиҿкаара Барақьаҭ ахь иадҵаалеит. Ҳаналага егьи аҵара сгәыла уигьы хәыҷы рацәа лымоуп, убра илҳәо исаҳаит, абас Барақьаҭ Абхазиа ацхыраара ӷәӷәа ҟарҵоит лҳәеит, бадҵаалар егьи рҳәаны, аха ҳара усҟан саҳәара анаҟасҵоз даже афундаментгьы ҭарҭәаны иҳамаӡамызт. Нас ианҳаргыла егьи ашьҭахь еиҭах ҽазнык ианырзанысҵа, даара ирласны ацхыраара ӷәӷәа сырҭеит, аумак ала исыцхрааит, ҳаргьы ҳгәы камыжьӡакәа иҳарҭоз иаразнак иадаҳҵон. Иахьазы араҟа ԥшь-уадак ҟаҵоуп, иаанхаз рзгьы аргыларатә маҭәахәқәа ааганы ирзышьҭоуп. Аԥшәмаԥҳәыс илҳәоит, ақыҭа ааныжьра шырҭахымыз дара рдацқәа араҟа ишыҟоу. Зылшара маҷу, абас ҳа ҳеиԥш инхарц зҭаху, зхәыҷқәа зааӡарц зҭаху, именно ақыҭараҿы нхара зҭаху, урҭ зегьы, ҳәарада, хәыҷӡак иадамзаргьы ацхыраарак анроуа, даараӡа ргәы камыжьӡакәа иҵегь ҳанхандаз ҳәа иҳацҳаҵо иҟалоит. Сара даара агәра згеит. Абри срабадырижьҭеи Барақьаҭ Аԥсны даараӡа агәра згеит, згәы разу ауаа шырацәоу Аԥсны. Агәыҳалалратә еиҿкаара Барақьаҭ Шьамаҭаа рҭаацәара реиԥш ацхыраара зырҭахьоу маҷым. Уи адиректор Хатап Анқәаб иҳәоит, маҷк рхырхарҭа шырыԥсахуа, ақыҭанхамҩа иадҳәаланы аҭаацәарақәа ацхыраара шрырҭо, анхаҩы иџьабаа шиԥыло. Помимо изменений бытовых условий людей, конечно же, хотим, чтоб списки многодетных, малоимущих семей, они уменьшались у благотворительных организаций. Это одна из основных направленностей. И помимо того, что мы будем бытовые условия менять, также мы будем стараться оказывать помощь в деревне, особенно людям, кто хочет трудиться. То есть вот совсем недавно нами было приобретено для шести семей там от 30 до 60 кур. Ну, это только начало, то есть поддержка будет комплексная. Для кого-то мы приобрели саженцы, они посадили сад, да. То есть координация между фондами сегодня очень хорошая, мы все координируем, взаимодействуем, да, и надеемся, что это взаимодействие поможет нам уменьшить списки нуждающихся. Ҳәарада, нҵамҭак аҿы Аԥсны иҟоу агәыҳалалратә фондқәеи аиҿкаарақәеи русура атәы азааҭгылара ҳалымшеит, аха дара рус ԥсыцқьала анагӡара ишаҿыц иаҿуп. Рыцхыраара зҭаху ауааԥсыра рхыԥхьаӡара агырхара, дара рхы иахәо рыҟаҵара. Фатима Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 2021-тәи ашықәс азы акоронавирустә ҿкы имаҷымкәа аиҭакрақәа ҳаԥсҭазаара иаланагалеит. Ҳара ҳҽазаҳшәон ачымазаҩцәеи уахгьы-ҽынгьы ковид-19 аҿагылан иқәԥо аҳақьымцәеи урҭ гәхьаазго рҭынхацәеи ртәы шәзеиҭаҳәара. Убас ҳдырраҭарақәа руак аҿы иаҳхысыз ашықәс азы ателехәаԥшцәа ргәаҵанӡа инеиз анҵамҭа дырҩегь ишәыдаагалоит. Гәдоуҭатәи аковид госпиталь ареанимациаҿы хымш аус уны Аҟәаҟа дааит аҳақьым Алмас Бганба. Аҭыхрақәа мҩаԥаҳгарц ҳаицәажәахьан асааҭ 2 рзы. Аха аҳақьымцәа русура аихшынҵа аҽаԥсахуеит, уажәы иҟоу ушьҭан иҟало. Ахәлара ианалагоз ауп аҳақьым дҳақәшәартә аҭагылазаашьа аниоуз, иара убри аамҭазгьы ҭелла аус иуеит. Аҳақьымцәа рҽеиҭнарыԥсахлоит, аха раамҭа ахәышәтәырҭаҿы иҭышәынтәалам аҭагылазаашьа иахьыԥшуп. Уара ухаҭыԥан аӡәы днеир, икажьны узцаӡом, изеиуҭо уҳәароуп аҳақьым ачымазаҩцәа рҭагылазаашьа. 18-ҩык ахьыҟоу, аамҭа даараӡа ирацәаӡаны, 2 сааҭк, 3 сааҭк, 4 сааҭк агар ауеит. Избанзар, уара аамҭа умаӡам рыхцәажәара, избанзар, аӡәы игәы иаҳа ибзиамхар, еицәахар ауеит, убри азыҳәан убрахь ацхыраара унеир акәхоит. ирацәаӡаны аамҭа иагоит, хсааҭк, ԥшьсааҭк, хәсааҭк адежурство аҿы уара ухаҭыԥан инеиуа аус аура далагарц азыҳәан. Абас иҟоуп апандемиа ҟалеижьҭеи Алмас Бганба иԥсҭазаара. Асоциалтә даҟьақәа рҿы иҳаԥшааит аби аԥеи реицәажәара. Ари авидео иуанаҳәо рацәоуп. Папа, убаци? Шабаци? Мама илыци ателефон иҟалҵаз? Си, папа. Бара сыхәаԥшны сацәажәеи хәыҷык? Узҿыз иахьа? Си, папа. Папа. Папа, узҿыз? Папа, убаци? Хымш инеиԥынкыланы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы аус иуеит, уаантәи данаалак адырҩаҽны Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы иус хада иациҵоит. Аковид чымазара рхыргахьеит иҭаацәагьы иаргьы. Зхы иамыхәо ачымазаҩцәа реиқәырхара, аԥсреи абзареи рыбжьагыла ауаа аԥсҭазаарахь рырхынҳәра, абас иҟоуп ареанимациаҿы аҳақьымцәа русура. Агоспиталь ашьҭахь ахыԥхьагра ицо аҳақьымцәа мызла рҭаацәа анырымбо ыҟоуп. Аҩны ҳааӡам, ҳара ҳааӡам, избанзар, ареаниматологцәа иҟоуп, ԥшьымз аҩны иҟамызт, ԥшьымз убра дара иҟан, избанзар, сара ус иулшозар аҳәара иҳақәҿиеит, сҭаацәеи саргьы ҳачмазаҩхеит, Гәдоуҭа ашьҭахь, ислушат аҩныҟа снеирц, аха, уҩыза аҳақьымцәа иҟоуп, аҩныҟа макьана ԥшьымз имнеиц, рхәыҷқәа рбаӡом ԥшьымз. Убри иалацәажәахьеит, ирҳәахьеит. Мадина Дасани Ринели Кәабали ԥшьымз, рхәыҷқәа, лара дыԥҳәысуп. Ԥшьымз аус луеит убра. Лара лхәыҷқәа лымбаӡац ԥшьымз. Ҳазну аамҭазы Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы аҭагылазаашьа уадаҩуп. Убас ҟалар ауеит, ҩыџьа-хҩык иахьышьҭалаша аҭыԥқәа ахаҭыԥаны, хәҩык-фҩык шьҭаларгьы ауеит. Убри азыҳәаны шәара еилышәкаауеит, аҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩуп. Ҵыԥх Урыстәылантә иаауаз аҳақьымцәа ианҳацхраауаз иаҳа имариан. Уажәтәи аамҭазы аӡәгьы дааӡам. Уантәи иҳацхраауа аӡәгьы даарышьҭӡом. Ареаниматологцәа шәазхәыц, аӡәы хымш аус иуеит, ааҩык ахьышьҭоу. Уи даҽакала иоуп ареанимациа. Уахь имнеиз хәыҷык изеилкааӡом. Ачымазаҩ дышьҭоуп, ихы дахәаӡом, уицхраароуп. Уи даараӡа иуадаҩуп. Ҩыџьа ахшара драбуп Алмас Бганба. Апандемиа ҟалеижьҭеи аҳақьым иуалԥшьа наигӡоит лакҩакрада, иҭаацәара деилыркаауеит. Дара еилыркаауеит ҳазламцо, еилыркаауеит аӡәгьы дшаам, еилыркаауеит са сымцар, егьи ачымазаҩцәа инарго ирыцхраауа аӡәгьы дшаам. Умцан, хаан исарымҳәацт макьана. Исарҳәаӡомызт ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар убас срааӡеит. Иахьеи уахеи иҟаҵәҟьоу ииашаны еилызкаауа, авирус иацу ашәарҭара здыруа аҳақьым даара иҭахуп ауааԥсыра рхы рыхьчарц, избанзар, аџьабаа зҟәаҟәа икыду аҳақьымцәа рымч агхара иаҿуп. Зныкала ичмазаҩхо рацәахар, ҳамчқәа азхаӡом убри азыҳәан. Ауаа рацәаны инанагар ахәышәтәырҭахь, ҳазларыцхраауеи, ҳазларыхәои? Уи убри иазхәыцыр рҭахым ауаа. Аковид госпитальгьы Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭагьы еидибалартә амч изҭо иҿарауп ҳәа ақәиҵоит аҳақьым қәыԥш. Аха еилкаау усуп ауаҩы игәабзиара ишашьагәыҭоу аԥсшьареи аҭынч ԥсҭазаареи. Ауаҩы ицәара итәара ианагха, имчқәагьы каԥсар алшоит. Ирымоу аџьабааи агәыԥжәареи рзагхарц азы ауааԥсыра рҟынтәи изҳәо акы ауп, рыҽныркыларц, иалагало аԥкрақәа ирықәныҟәаларц. Хыԥхьаӡара рацәала ичмазаҩхо ачымазаҩцәа нап рыдкылара аҳақьымцәа рымч ақәымхо аҟынӡа инеирц акгьы агым аҭагылазаашьа. Ԥхынҷкәын 29 рзы имшира азгәеиҭеит аԥсуа актиор, атеатр арежиссиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Џьамбул Жорданиа. Аиубилиар агәабзиара изеиӷьаҳшьоит иара убас ақәҿиара дуқәа. Ари уаҳа аӡәымзар аӡәгьы изҳамуеит, аҟынӡа ҳаԥшуеит. Џьызгьы шәабаашәара? Иаҳгеит. Ахацыртә шәымоу, хацыртә. Мап, мап, мап. Ари батәиу? Италиа, Италиа. Последний висит моды. Италиатәи сара аллергиа снаҭаӡам, ари китаитәуп. Ари аҩыза китаитәгьы анҵәышә сара исшәысҵаӡом. Дыдгьыракыл шәаанҿас, ак шәасҳәап. Уажә ссаны, ҟамак ԥшааны, маҟак иԥшӡаӡа, раӡынла ичаԥаны, иаасымҟаҵаны, абас ақалақь сналалоит. Ибҳәои? Егьа уџьаршьап, Дан, узбо. Сызџьаршьои, сыԥшӡаӡа. Избанзар, уажәааны, 21-тәи ашәышықәсазы ауаа ус рҽеиларҳәаӡом, Шьараҭынаа ракәымзар. Шьараҭынаа урҭ зусҭцәада? Шьараҭынаа акәашаҩцәа, иара уигьы асценаҿы аҭауадцәа рыкәашара аныркәашо ауп ианыршәу абас еиԥш амаҭәа. Здесь стоял очень важный чемоданчик. В котором лежали бриллианты на 45 миллионов. Вы что смеетесь? Видите, моему мужу не до смеха. Тихо! Бабуля! Тихо, я сказал, заткнись! Бабуля, я только хотела сказать, что Бернадетта вернулась, принесла твой чемоданчик и забрала свой. Абриаҟара анаҳхга, абриаҟара аџьабаа анаҳба, ҳхала ҳтәаны, аныҳәа еилкааны, иаҳфоит, иаҳжәуеит, ҳкәашоит! Шәалага! Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, даҽазныкгьы ҽаанбзиала ҳәа шәаҳҳәоит. Агәалаҟазаара бзиа шәымазааит, ашықәс ҿыцтәи аныҳәақәа зегьы шәгәырӷьаҵәа шәырԥылааит. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус рулоит сколлегацәа. Сара, Амра Зарандиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Илаша-лашо амра игылаз. Нагӡара амаз, нагӡара. Ашықәс ҿыц азы уи иаԥылаз. Рымҩа иақәыз ԥхьаҵара. Ҽаанбзиала, аԥсуа идгьыл, ҽаанбзиала, ашьхатәы. Ҽаанбзиала, салам удкыл, ақәлаҩыза, унымхо аӡәгьы, унымхо аӡәгьы. Ҽаанбзиала, абиԥара. Шьыри-зегьы еилоу иахьынхо. Бзанҵы иахьцәымӡуа абзиабара. Ҳара ҳҟынтәи иԥсынхо. Ҽаанбзиала, аԥсуа идгьыл, ҽаанбзиала, ашьхатәы. Ҽаанбзиала, салам удкыл, ақәлаҩыза, унымхо аӡәгьы, унымхо аӡәгьы. Ҽаанбзиала. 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 Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа асолистцәа рыхьӡала ишәыдаҳныҳәалоит ҳазҭалаз ашықәс ҿыц. Ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, аԥсуара ҳцәымӡуа. Ҽаанбзиала! Ҽаанбзиала!